Pasian le Pasian Tapa in ah zanmi, Pasian kamsangpa, Pasian zanmi Nu Hau, Mero Nu Hau, Pasian mai-ah, Pasian tungah lungngaihna a khempeuh nei ding hang a, tu sungah a mai tangthu zahtakna i piakna hun sungah a mai tangthu simna nei ding hi hang. 2024, August kha 25 ni Pasian ni, Pau Cin Hau, Pasian Siangsawn Tatanaro, Pasian Tamano Miat, Siangsawn Mero Sim Mui Ni, Pasian Tamano Miat Daw Dim Hau Cing, a tet daw 52 pi ne, wa daw 29 pi. Pasian zat Nu Dim Hau Cing tangthu. Ka pa Hau Pian Thang le ka nu Cin Lun Niangte sung pan ka pa sangsia sepna Falam khuapi ah 1974 kum August kha 15 ni Pasian ni-in ka suakkhia hi. Ka pu Sian Khua Cin in ka min hong phuak hi. Min phuahna tawh kisai khatna ah ka min phuah zia ka pu Sian Khua Cin hong genna thu. Ka pu hong genna ah Lailui khua ah a ten laitak un ka pa kamsangpipa Mualbem khua ah Pu Khai Hau gamluah ding sanggamte in a sawl hi. Tua ahih manin 1922 kum ka pa in ka innkuan un Mualbem khua ut lo pipi in hong paipih hi. Lailui khua nusia taktak ding maw ci-in ka dah mahmah uh hi. Mualbem tun ciangin ka nek tawm ding nangawn uh an hong kipuasak kei hi. Ka pa in hih ka tangte koici puak ding ka hiam a cih leh, ko hong puak nung na pai nading ah pai lel in hong ci hi. Lailui khua pan paikhia in khuakung ka tun uh ciangin ka gal et kik uh a, ka lung uh leng in ka pa ta un ka khitui uh a luang hi. Ka nuai-a ka sanggampa puakawm ka puakawm hi. Lampi ah nisa sa lua in ka gim mahmah uh hi. Ka nau zong a gilkial in hong kap hi. Ka nau hong kah ciangin kei zong ka kap a, ka pa in ka muh ciangin amah zong a kap hi. Saizang khua ka tun uh ciangin khuamite in khuakhung pan hong dawn uh hi. Ka pa zong lungdam lua ahih manin Saizang khua thupha a pia hi. Saizang panin Mualbem ka paisuak uh hi. Mualbem khua ka tun uh ciangin ka kithuahpih ding la om lo. Ka pa khua sungah cina veh in a vak ciang ka lung uh leng mahmah hi. Hih thute ka ngaihsutna tawh Hau Nu aw, na min ding Dim Hau Cing ka phuah hi, hong ci hi. Nihna ah ka pu hong gen thute, Hau Nu aw, thu khat kong gen ding hi. Nang pen na unau lak pan a tuam khat na hi hi. Ka pa hong gen thu kician takin ka ngai hi. Na ngai in, hong ci hi. Nidang ciangin nang Pasian nasem na suak ding hi. Na nu awi lo, na pa awi lo pasal nei kei in. Nang pasal ding mi a tuam khat ahi hi. Tua thu, tua tawh na thuah mateng midang peuhmah ngaihsun ken. A hun hong tun ciangin na kimu ding a, a sawt loin na kiteng ding uh hi. Tua pa tawh na kiten ciang na pu kamsangpipa lungdam mahmah ding hi. Nang pen na pu kamsangpipa nasem ding hi teh, mi muan suak ding hi teh, hong pian mateng ngak inla, na nu na pa thu mang in, hong ci hi. Ka nungak no hun laitak ka pu Sian Khua Cin in leitung hong nusia hi. Tua hun a kipan ka pu hong thugente khempeuh ngaihsunsun in ka lungleng mahmah hi. Ka pa in ka laipil ding hong deihsak mahmah ahih manin, hong deihsak mahmah ahih hangin ka ci na den hi. Tua hun laitak ka lungsim sungah ka pasal ding pawl kibang Pasian nasem ding hi ding cih bekbek ngaihsutna lungsim hong suak hi. Dam lo den ka hih manin a si ding zong ka kisa phial hi. Ka pa in, Hau Nu aw, nang pen lawm ngai thei lo ding, thudang ngaihsun thei lo ding, nang tunga na pu hong thugensa bangin hong pian mateng bangmah ngaihsun thei lo ding, ci-in thu hong hilh den hi. Ka nungak ciangin tangvalte hong lengla a, ka nu ka pa in nang tawh kisai lo, nang a ding hi lo, na laisim in, ci-in lupna khanah lai hong simsak hi. Lengla tangvalte ka nu le ka pa in tutpih in a cim uh ciangin ciah uh hi. Tua bangin sawtveipi ka nu ka pa in hong kepcip ciangin kuamah lengla hong hawh ngam nawn lo uh hi. Hau Nu aw, nang pen mi teltuam khat, na u na nau tawh kibang lo ding, na lawm na gual gamtat eng thei lo ding, vak lo ding, lawm ngaihna lai khak thei lo ding, thu tuamtuam ngaihsun thei lo ding, Pasian bek nisimin phawk den in, ci-in ka pa in nisimin thu hong hilh den hi. Na pasal ding hong pian mateng ngak khinkhian in, na pumpi na lungsim kem in. Mi kimaingapsak ken, mi hopih lo ding, pasalte in hong en le en lo ding, gilo lo ding, mi tawh tutkhopna, omkhopna le a om le pi thum kihal ding, mite a lungsim pia lo ding, mi tawh na kithuah le numei bek tawh kithuah ding, mi ngaihna lai khak thei lo ding, lawm ngaihna gen thei lo ding, lawm ngaihna la zawn la at thei lo, sa thei lo ding, nang pen mi tuam na u na naute eng thei lo ding, lawm ngai-a lungsim tuamtuam na neih leh nang buai ding, genthei mahmah ding hi teh, pasalte in itna ngaihna thu hong gen leh dawng lo ding, ho lo ding, lungsim pia lo ding, eng lo ding, ci-in thu hong hilh den hi. Ka pa in ka paipaina ah hong zui in, hong zui in hong ci a, a paipaina ah zui in lo kho in inn nasep ka sem den hi. Pasian hong piak hong tun mateng ka pa in hong kem den hi. Kei mi vakna ah vak nuam, ka sanggamte vakna paina ah pai nuam, vak nuam ka cih leh ka pa in ka cih bangbang hong mang in, hong ci hi. Na sanggamte tawh kibang lo ding, hong cih mah bangin bawngnawi ka dawn ciang kei hai khat, ka sanggamte hai lang moh, nektak ciangin ah Ka sanggamte a lang kei khat cih bangin a tuam vilvel in ka nu ka pa in hong bawl hi. Ka pu Sian Khua Cin in hong aituam bawl mah bangin ka nu ka pa in zong hong a tuam mah in hong bawl tawntung uh hi. Ka pu Sian Khua Cin in sum hong kemsak a, innsung kisam na khempeuh ka vai ding tawntung hi. Ka pu hong gen mah bangin ka pa in zong, nang mituam na hih manin thu limtak hong gen in, thu limtak ngen in hong ci hi. Tua ciangin innsung a kitangsamte deih ngen leng ka mai, ka ma uh hong pai takpi ahih manin ka pa in limtakpi in thu ngen den in hong ci hi. Tua bangmah in keima pumpi le ka innkuan sung uh a piang ding thu pawlkhat ka lungsim sungah theih in ka mitkha sungah zong hong musak tawntung hi. Na pasal ding vantungmi hi ci-in ka lungsim sungah hong kigen ka za den hi. Tua bang a ka zak ka muh ka lungsim sunga hong suakte a taktakin hong piang takpi hi. Tua bang kawmkawm tawh sang ka kah toto a, tan 40 tawh ka ong hi. Lai ka on ciangin Tedim ni 6 galkapte in taphua siamah dingin hong teel uh a, ngah ka hih hangin ka nu ka pate in nang tawh kisai lo hi ci-in hong khawlsak hi. Tua khit ciangin ka pa Lai Vum Za Nang in hausa lai-at hong ngahsak leuleu a, ka nu le ka pa in nang nasep ding hi lo, nang Pasian cih bang a mang ding, Pasian nasem ding ci-in hong nolhsak leuleu hi. Pasian zat mi Dawl Sian Dim in vantungmite in haunu in leitung na sem kei hen, buai ding hi, ama nasep ding hi lo hi hong ci takpi hi. 1996 kum ciangin Pasian thupiaksa bang mahin Pasian a zat mi dingin hong teel hi. Ka pa in Lailui khua ah Pasian zat mi Pa Mang Neu tungtawnin Pasian tungah haunu Pasian zat mi ahi taktakna thu le a masuan ding limtakin dongin va kan hi. Haunu masuan ding thupiaksa bangin na om hen cih thu Pa Mang Neu in hong gen ciang ka pa in a pute thugen tak a taktak mah hi khong ei hong ci hi. Tua khit ciangin Pasian in haunu pen lawmdang ngai kei hen, thudang ngaihsun kei hen, Pasian thupiak bang mang hen, ngai hen, ka na sem hen, tu-in sai lianpi kong pia ding hi. Tua sai lianpi khuapi khat sungah om hi. Tua khuapi mu ngei keng. Tua ni ciangin no inn sungah phone om ding hi cih thupiakna thu a om ciangin ka pa in hong gen hi. Tua zawh ciangin Pasian zat mi Dawl Sian Dim ka inn uhah hong hoih a, vantungmite in Sia Mang Neute malkhual a zin laitak hi. Hong tun kik ciangin haunu tungah thupiakna om ding hi ci-in hong gen hi. Pa Mang Neu hong tun ciangin Pasian zat mi taktak hihna, amna le zaksakna hong nei hi. Tua khit ciangin Pasian thupiakna hong om pah a, lawm ngai thei lo ding, pasal dang nei thei lo ding, pasal dang na neih leh na naubu sia ding, ton ding, thupiakna a tun mateng nungak siangtho bangin om ding ci-in Pasian thupiakna hong om ciang ka pu Sian Khua Cin in ka neu lai a hong thugente ka phawk kik hi. Tua a kipan lungsim dang thudang geel ding ka ngaihsun nawn kei hi. Tua khit ciangin Pasian zat Pa Mang Neu in Pasian nasep kipan ta ding Hih hang hong ci hi. Teeklui khua ah Pasian siampite in Pasian thupiakna bang thupiakna om lopi-in mi mawhna na phel a, pau thei loin om uh hi. Pasian siampi Pa Lang Za Kap Lailui khua ah Pasian zat mipa kiangah thudong dingin a pai hi. Pasian thupiakna bang Pa Mang Neu in lai hong khak a, Teeklui khua ah siampite va honkhia in ci-in hong sawl ciangin laimangpa ka Pu Sian Khan Thang kiangah tuisiang la-in Teeklui khua siampite Pasian hong sawl bangin ka siansuah uh a, a vekpi-in hong pau thei kik uh hi. Tua a kipan Teeklui khua pawlpi cinate in sangin hong zuan uh a, cina tampi siansuahna tawh hong dam uh hi. Teeklui khua pan kal thum a sawt ciangin Pa Mang Neu in Tuangdung na paisuak un ci-in thu hong pia hi. Pa Ngun Lam Pau tapa Pum Lam Cin cisa natna a kim mahmah in zatmi Cin Do Niang tawh ka siansuah uh a, hong dam pah hi. Tuangdung khua ah cina tampi siansuah in kal thum sung ka tam uh hi. Tuangdung khua pan ka inn tuak uah ka ciah hi uh hi. Pa Pau Cin Mung zi Mikang kha in kha 10 le kha lang nau a pai suak zo lo Tedim zato hong kipuak hi. Pasian tungah thudotna a neih uh ciangin Haunu in nau suahsakna pia hen ci-in thupiakna hong om hi. Sia Ngun Lam Pau le zatmi Cin Do Niang tawh kithuah in amau zintunna Tedim Sakol Lam Veng a teng Pa Gin Zamte kiangah siansuahna le thupha piakna ka zang uh a, a zingteh nau hong suak pah hi. Tua khit ciangin Mualbem Sihtui Limkhai pawlpite siansuah ding le pawlpi van dingin hong sawl leuleu a ka pai hi. Mualbem khua a teng numei No Lia Dim Zam Cing nausuahna vang a nei lo a, a nu a pate dah mahmah in hong siansuahsak in hong ci hi. Siamahte a lah uh ciangin Tedim zatopi ah va atsak un ci hi. Ut lo uh ahih manin hong siansuahsak un. Hong siansuahsak uh a, ka siansuah khit uh ciangin ni thum a sawt ciang nausuahna vang hong nei hi. Mualbem ah kal khat tamin cina siansuahte ka zawh ciangin Sihtui khua ka pai hi. Sihtui khua ka pai ding ma-in Thawng Nei Ting in mang khat a man hi. Ama a mangin sanginn sungah galkap tampi hong om phengphang hi. Hih mun hong kisuan, hong kisiansuah ding hi ci-in tua galkapte lau thei mahmah a, kithawi khenkhang in a man masasa tai in kinusia gawp uh hi ci-in mang a man hi. Ka pai nading thu Laisangpa lai tawh thu ka zasak khol hi. Laisangpa in lai ka khak pawlpi mai-ah a simkhiat ciangin Thawng Nei Ting in hong pai nading himah inteh, ka mang tawh kituak lian ei ci-in a gen hi. Sihtui khua ah Nu Kap Khaw Lem le Nu Hoi Nei Tial nawina in na om hi. Nu Kap Khaw Lem nawi cancer siavuante in damsak ngap loin a lung uh kham mahmah a, ni nih sung kisiansuah le a nawi meima tung pan tui luangkhia ziahziah in tuni dong a damsuak hi. Sihtui khua ah hih bang natna lian om siampi kisam lua hi ci-in Pasian min tawh siampi guk ka khan hi. Tua siampi gukte in Pa Piang Cawm, Tang En Cung Nung, Sia Sawm Za Thang, Pa Thuan Kap, Khua Nun Kham, Pa Thuan Sangte, khua siampi za ka pia a, tuni dong siampi a semsuak uh hi. Tua khit ciangin Limkhai ka pai a, pawlpi mite cina kal khat sung ka siansuah khit ciangin Tedim khua ah ka ciah kik hi. Tua hun laitakin Tuithang khua ah sumpai natna om a, Pasian kamsangpa in a siansuah ding zatmi Cin Do Niam tawh hong sawl hi. Ni thum sung ka siansuah uh leh mi 67 in dam siangthona hong ngah hi. Khuasung pan sumpai mi 15 si a, pawlpi sung pan Pasian min tawh a si om lo in a dam kik uh hi. Pasian kamsangpa in a ni cingta hong ciah ta un hong cih ciangin ka ciah uh hi. Pa Ning Za Tun tunu Lia Cing Sian Mang le Lia Tun Ngaih Huai te cina in gim mahmah in a om ciangin Pasian kiangah thu a dot leh a tui tawina mun pan cikdawi mat hi. Vantung galkapte simsak un ci-in Pa Mang Neu in thu hong pia hi. Tua ciangin Lawibual veng Pa Ning Za Tun te inn ah ni thum sung siansuah in vantung galkapte sawlin a cing mun ka simsak leh hong dam hi. Tua khit ciangin Pasian zatmite Lailui khua ah nasep kipan ta un, ni le siang khenna kipan nuam hi. Thukho kipiakna nei ta un ci-in Pasian in kigawm nading thu hong pia ta hi. Lailui khua ah 1998 September kha ni 1 ni pan kipan Pasian kamsangpa Pa Mang Neu tawh Pasian nasep kipan in tuni dong ka semkhawm tuak uh hi. Pasian nasep, Pasian na semkhawm in Pasian deihna bang nupa suahna zang ngam lo, zang thei lo ka hih manun Pasian in ka thu mang lote mipi mai-ah lakkhia ding ci-in gambup ah hong zinsak a, man lo phamawh thu in hong piangkhiasak tak hi. Pasian teltuam nupa suahna, Pasian hong piak nupa suahna thu a um mite khempeuh adingin Pa Mang Neu tawh Pasian tau tungah Pasian piak nupa suahna, nupa suah tawntungna ding le a kikhen lo, a kitaisan lo, a kinusia lo, Pasian tawh a kiciampel lo, thu dang, it dang, ngaih dang, ngaihsut dang om lo dingin Pasian nuntakna tui dawnin thukho kipiakna Suangpi khua pan ka pan uh a, ka tuntunna a khuakhua ah ka zang uh hi. Hih thu in Pasian thuman hi cih a nuntakpihte adingin thuman a gah thupha a pian nading Pasian sia loin eite sia kei ni, Pasian khawl loin eite khawl kei ni. Pasian nasepna le innkuan nupa nasepna semkhawm ni ci-in thukho nakpi takin ka kipia tuak den uh hi. Pasian thupiakna bangin a khuakhua le a munmun ah thukho kipiaknate hong zawhsak khit ciangin Lailui khua ka tung kik uh hi. Pasian in Teeklui khua ah ni le siang ka khen ding hi a cih man mah bangin Lailui khua pan Teeklui khua kum 2000 kum May kha 25 ni-in ka pai uh hi. Teeklui khua pan thupiakna bangin ka semsuak uh hi. Teeklui khua makaipa Sia Pau Khen Thuam in a siangtho tel tuam nupa suahna, Pasian zat mite kigawmna sang innpi sung Pasian mai-ah kum 2000 December kha 25 ni nitak nai 8 hunin hong bawlsak hi. Tua zawh a sawt loin Pasian in thu hong pia pah a, thukhenna hong kipan ding hi. Tua banah mun thak, gam thak, khua thak, mun siangtho, khua siangtho, gam siangtho, Siangsawn khuapi ka nupa un Pasian in a nuntakna tui tawh hong apsak pah hi. Thu a kipan ta ding, ka inn mawtaw nei ding, tu-a bang lo ding, kong piaksa na pumpi uh le van le nate kem un. Na nupa un kikem un, ki-itna nusia kei un. Na kinawtsiat uh leh dawimangpa in hong khem ding hi. Hong khem ni ciangin na ki-it mahmah uh hang thuhilhna kong pia ding a, na si na sa uh keu-in na gim mahmah ding uh hi. Ki-itna na nawtsiat uh leh tu-a thukhennate thuak bang, thukhennate a thuak bang na thuak ding uh hi, hong ci hi. Hih bangin nupa suahna hong om ciangin ka pu Sian Khua Cin le ka pa hong gen thute ka lungsim sungah ka phawk kikkik hi. Kum 2000 kum December kha 26 ni-in Pa Mang Neu tawh Tedim khua, Tedim ah ka pai uh a, Pasian hong thupiakna le a om thu khempeuh ka pa kiangah a gen pah hi. Ka pa in kim le paam deihna bang, bang hiam Pasian taktak ahih leh Pasian deihna bang piang ding ci-in thupiaksate khempeuh ngaihsun kawmin a om hi ing. Mite ngaihsutnate Pasian thu hi loin leitung lungsim hi. Ka pa in Mang Neu le Hau Nu, tu pan kipan lungnuam takin om un, thupha kong pia ding hi, ci-in Pasian tang mai-ah hong tusak a, a khut ka luzang uah hong nga-in ka pa Mang Neu tawh nupa suahna thupha piakna hong neisak hi. Ka pa hong thupha piak kammal in, tu-in Mang Neu le Hau Nu, Pasian aw, nangma deihna bang a teeltuam nupa na suahsak ka pu ka pa khang pan a gensa thute in hong tung ta hi. Na deihna bangin na zat mite nupa suahna kipsak in. Tu-in na tapa Hau Pian Thang in ka tanu Hau Nu a pasal Mang Neu adingin phalna taktak ka pia hi. Nupa kip, nupa hoihte suaksak in. Nupa na gawmsate tungah kuamah in khensak kei in. Mang Neu le Hau Nute tungah nupa suahna thukip, thukimna thu ka pia hi. Tuni pan kipan tanu tapa a hoih hong piangsak in. Leitung le vantungah a kinusia ngei loin nangma na a semkhawm nupate suaksak in, ci-in thupha piakna, thungetsakna, nupa suahsakna hong bawl hi. Tuni pan kipan Mang Neu in Hau Nu a tawntungin na kem suakta in. Hilh ding, pattah ding khempeuh nang a hi ta hi. Hau Nu pen pasal neihdan tek, neihdan thu na hilh nai lo hi ing. Pasian teel mi khat, Pasian zat mi khat ahihna hong piang takpi ahih manin Pasian in a kisam bangbang nang tawh hong makaihsak ding lungnuam tak a a na om hing, ci-in ka pa in Pa Mang Neu tungah a gen hi. Ka pa in tua ni-in a khat hong gawh a, A khut langkhat tuak ah satak tawi-in a mangneu tawh ka sang uh a, angsa tui keu khat tuak tawh hong nesak a, hih in thukho kipiakna hi hong ci hi. Na gil sung uhah om khin, valh khin, ne khin na hih manun haumu hitaleh mangneu hitaleh thudang thu tuamtuam a om leh kul tuak unla, hih kong thupiak, thupha piakna na nek bangun a tawntungin na om un, ci-in ka pa in thu a gen hi. 2001 August kha sungin ka pu Pum Khan Thang in nupa suahna leitung ngeina tawh mopi mo leina hong nei hi. Ka pa in na nu tawh ka kiten cil un bawng khat ka zang hi. Tu-in Pasian thupiakna pu le pa ngei, pu le pa gensa thute hong tung takpi a, haunu mi mawkmawk hi lo, Pasian teltuam nupa taktak ahih manin bawng khat tawh mo ka kha nuam hi, hong ci hi. Tua ciangin Pasian thupiakna hong om a, ka thu um mite in nupa suahna hun le leitung nusiatna hun, vantung ciahna hun ciangin ganhing sihsakna na zang kei ding uh hi, cih thupiakna a om ciangin bawng leisa kinolh kik hi. Pa Mang Neu in mopawi bawl nading vok nih a khawisa zong kizuak kik a, ka nu ka pa in Pasian thupiakna taktak ahihna thu lungkimin mo ken ngeina van a kimin hong puasak hi. Huai khek hong pian ciangin ka pu in mintap ahi banga paisuak ding, ei innkuan sung kuamah tawh kisai lo, kei nuntak laiteng kei thu, haunu in thu omsa bangin innpi lo gam luah hen, innpi ngak hen ci-in thupiakna hong nei hi. Pasian thupiakna tawh nupa a suak ka hih man mah bangun Pasian na ka semkhawm uh a, Pasian thupiaknate ahi thei zahin ka ciamteh hi. Pawlpi mite in Pasian deihna bangin sem thei lo uh a, Pasian zat mite in makaih un cih thu hong om ciangin Pasian zat Sia Thang Vom tawh ka kikum uh hi. Sia Thang Vom in, "Theih nei keng nu Hau aw, nang a vekpi-in a hong thei inla, ken siansuah lam hong lut ning. Kei kum 8 lom 3, ken kum 8 lom 3 hong ngak zo lo ding, vantung hong ciahsan ding hi ing. A haksa a om leh vantung ka tun ciang hong gen in, vantung pan ken hong huh ding hi ing, lau ken," ci-in thu hong gen hi. Tua bangmahin Pa Mang Neu in Sia Thang Vom mulin ah ka sawlsuk a, mun le gam nasep ciah ding te apsak masa hi. Hih thute ka ngaihsut ciangin a ciah baih ding na hih leh nangma apsa, nangma sepsa, na sep loh phamawh, ap loh phamawh ci-a Sia Thang Vom a sepsak lam ka bawk kik hi. Mulin ka tun zawh uh kum 2 hong cin ciangin Siadaw zum kihong a, zum ka tu uh hi. 2022, 2020, March kha 23 ni pan kum 25 sung Pasian thupiak a kiciamteh khempeuh le hilhkikna te kaikhawm in thubu bawl nading le zatmi sulkanna, kamsang sulkanna semin ka makaih hi. Khatna ah Pasian zatmi Dim Hau Cing supervisor, nihna ah Pasian kamsang pa, Pa Kam Suan Mang Pasian kammal kaikhawm, thumna ah Pa Hau Za Dal chief editor, Sia Son Buang Sir. Lina ah Pa Bual Do Kuk, Gambuk upapi uh. Ngana ah Pa Thang Za Khai, Kawlpi upapi. Gukna ah Pa Ni Ngaih Lian, Kawlpi siampi lutang. Sagihna Pa Tuang Mung, Siadaw Sum upapi. Giatna Pa Piang Cawm, Siadaw Sum upa uh. Kuana Pa Pum En, Siadaw Sum thuzekpi. 10na ah Pa Zam Dawh Tuang, Siadaw Sum thuzek uh. 11na ah Pa Hau Sa Sum, Siadaw Sum sumkem. 12na Pa Dai Khan Mung, Siadaw Sum sum lai-at. 13na ah Pa Suan Za Cin, computer lai-at. Hih teng tawh hilhkikna thu 25, kum 25 sung thu kiciamtehna makai in ka bawl hi. Mang lamdangte, 1993 kum ka mang. 1992 kum in a sisa ka pu Lian Vung ka mang mat hi. Ka mang in ka pu sisa, ka pu si a kivui ni hong tung hi. A kivui ding hun zat laitakin Situi khua khangnote le Mualbem khua khangnote a vekpi in puankang bekbek silh kim ciat uh a, ka pu Laimangpa inn sung inn pua dingin ding sitset in a om zihziah hi. Tua laitak kei pen ka pu Laimangpa hankuang tungah tu-in Pasian min phatna late hanciam tak le thangah takin ka khut lam in la ka sa hi. Tua teng khit ciangin Tedim Sakollam veng ka tung vat a, ko inn gei pan Sakollam Tuiphum biakinn kikal inn teng a cim ziahziah in mi khat zong kimu het, ka mu het kei hi. Inn ah ka ciah a, anbuk tutphah sau tungah ka tu hi. Thakhat thu in ka gei-ah ka pu Lian Vung in, Lian Vung hong om vat in, vantung aksite en in ci-in inn tual pan aksi hong etpih hi. Hih aksi segukte bangin kithutuak, ki-it, kilem takin na om un hong ci a, kei pen a si a nong vui uh ahih hangin kei a si hi lo hi ing. Leitung mihing Pasian thu um thuzui mite kong ze-etna hi hong ci hi. Ka pu Lian Vung in nong vui ni uh a khangnote na gamtatna, na lasaknate uh ka lungdam mahmah hi, ka lungkim mahmah hi, nuam mahmah ing. Tua ahih ciangin vantung a segukte a tawntungin a om liailiai mah bangin note zong na om suak un ci-in thumvei hong gen khit ciangin hong mang ziau hi. Tua ka mang mat mah bangin 1999 March kha sungin ka mang matna sunga inn kicimte kangtung hi. 1994 kum ka mang. Leizang laipi khat ah ka lawmnu Cing Zen Vung tawh ka ding uh hi. Zingsang ni hong suak a ka et leh suah khatin nih hong suak khawm hi. Tua laitak ka gei-ah tui hong theh a, khuadakin ka et leh a lamdang mahmah vantung panin mi ciang lawng cia a vantang tui tawnpi in leitung khawhsuk hi. Tua tui a zuanin kei hong theh kha ahih manin nisuahna lamah ka tai phei, ka tai phei leh ka taina zui-in hong delh a, ka khawl leh tua tui zong khawl hi. 1995 kum ka mang. Ka lawmnu Ning San Cing tawh Mualbem khua ah Laimang, Lai-at Mang, Pu Thawng Za Nang te inn ah kongsak lampi ah ka pai laitak un, e nidanga ka pu Lian Vung hong vaikhak sek uh a om lai hiam ci-in vantung lam ka en to a, om lai mah ei, om lai mah ei, om lai mah ei ci-in ka kiko hi. Aksi sagukte lak pan aksi khat golpi lianpi takin a tang selsal in a om ka mu hi. Tua khit ciangin lamdang mahmah vantung pan aksi tawh a kizem van tuamtuam khat khit khat hong lakin hong lahsate mang pahpah hi. A koi pana hong lah a, hong lahsate koi-ah seng hiam cih ka thei kei hi. Tua na lamdang tampite hong lah khit ciangin vanlaizang ah ketset tawh a kibang khat lengleng hi. Tua ketset le kei ka kizom a, tua ketset khui pen kei hi-in tua kizopna ka ngaihsutna tawh ka sam a, tua set kei kiangah hong tung hi. Tua ketset sungah khui ka khum a, vantungah ka kah kik hi. Tua khui ka khah kik hi. Tua khui pen Haunu hi ci kici-in a takpi pum, ka taksa pumpi leitungah a om hi. Tua ketset pen vantungah a leng kawikawi hi. Ka lungsim ka ngaihsutna bangin manlang takin ka tung ziauziau a, Zangkong mualpem Tedim cih bangin ka ututna ka tung kawikawi hi. Ka ngaihsutna khempeuh manlang takin ka zo mengmeng hi. Tua laitakin ka nu nasep huh ding ci-in ka ngaihsut leh van lei dingte hong tungin manlang takin ka zuak ziahziah hi. Ka ngaihsutna tawh ketset ka sam kik a, ka kiang hong tun ciangin ka khui ka lakkhiat leh leitung ngeina bangin hong piang kik hi. Ka lawmnu Ning San Cing kiangah hih khui ketset sungah koih leng manlang lua, lakhia leng lah zekai lua ka cih leh koih suak lel in, nidang ciangin hong nuamnuam lel ding hi, hong ci hi. Aw, koih suak lel leng na takpi, na tampi kizo ve mataw ka cih khit ciangin ka khang lo hi. Hih ka mangteng ka ngaihsut kik ciangin tu-a Pasian hong deihsak pasal ka neihna le Pasian na ka sepnate ka mangin hong kilangkhol hi ci-in ka thei hi. Tu-in Pasian na ka sep nek le dawn, sum le pai, silh le teng, inn le lo, mawtaw, motorcycle a kipan Pasian hong thupiaknate khempeuh a um a muang hong piakhia mi khempeuh tha le ngal ngaihsutna dongah hong piakhia Pasian nasemte tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tu-in Pasian thupiakna bang Pasian kamsangpa Pa Mang Neu tawh innkuan nupa a ka suah zawh uh Siangsawn, Mulin, Tannuam, Zanglui, Zangtuang, Dum, Munpha, Zotang hihte khempeuh tawh hong kalsuanpih Pasian hong gelkholh thute man taktak ahihna le thu um mite tawh kithuah kha a ka om ka lungdam mahmah hi. Tua mah bangin a khua a khua ah thukho Pa Mang Neu tawh ka kipiaknate uh zong manin tangtung takpi a, a khua a khua a mun a mun ah khantona hong piang takpi hi. Thutuam. Pu Thawng Za Al in Pasian kamsangpi pa tangthu le Pasian thu kemin lai a golhsak a, a kinuntakpih mahmah Pasian thu kaihkhopna hong sepsak hi. Tua mah bangin a tapa Pa Hau Za Dal in Pasian kamsangpi pa Pasian thu thu nungta theih lohte, hilhkikna kammalte, paucina, Pasian siangsawn nuntakna thu siangtho gual hi. Tua ahih mah bangin Pasian hong piak ka pasal ding ka pa Mang Neu 1992 December kha sungin Gambuk Laipian sang a pan kikhopna Cikha khua ah ka mang a ka muh den thu hong pia den leh Pa Mang Neu tawh ka kiten ding hong lamhilh den pa in na pasal ding vantungmi hi ci-in hong gen hi. Lamdang sa lua, sa lua mahmah in kei kia a ka nui kha den hi. Ka lawmte kiangah ka gen leh a hai hong sa hi. Tu-in hong piang takpi a ka pasal Pa Mang Neu, Pasian kamsangpa taktak le Pasian tawh innkuan taktak ka hihna, Pasian hong thupiaknate ka lungdam mahmah hi. Mulin ngana, Mulin Siadaw zum a kibuhkhiat zawh le zum ah nasepna kipat zawh ki-apna. 1995 pan tu kum 2020 kikal sung Pasian thupiakna bang thulupite genkikna, kamsang zatmi sulkanna tawh kizui-in thupiak cil a, thupiak cilna ah Haunu le Mang Neu kikop ding thupiakna in huh ding, panpih ding, ciapteh ding cih thu a om hangin sepkhiatna ka nei zo kei hi. Tu pan kipan Pasian deihna bangin mapang khawm suak ding ci-in Pasian tungah thuciam ka pia hi. Pasian kiangah kei sangin Pa Mang ciah masa zawkna a om khak leh zong ka nuntak sung Pasian na ka sep zawh zah ka sem suak ding a, Pa Mang ka itnate ka kem suak ding hi. Pasian tungah thuciam piakna ka ap kik hi. Kim Hau Cing, Pasian zatmi, zatmi zum Mulin. Ka lei le.